Taddampengeng ka kasi Puang, minung ka onnang nasibai lima bioku. Nah, masih banyak orang minum dengan tangan kiri. De'pa gaga pura tobaku. Iya. Engka jiji gosok ro yolo. Nakke tauwe ki soro lo yoloki, itu sudah dosa. Artinya, magi nacennya idi maju. Iye mana rekko idi monrolo, igo yolli tauwe monri, majuki melo yolo, berpahala. Tapi ko idi monri, na idi soromi tauwe lo yoloki, itu sudah dosa. Makkeda magi, engka appala, baru mengka tau lering. Iya. Ya, makkedani guru terbiasa tempona tau massikola, andai kata nak wedding yassijagguruki onrong tassiddiwe yolo, yassijagguruki menini yolo menna itoni disekiwi. Onroi gana appalanna berapun.